Чӑваш Республики патшалӑх парӑмне чакарма палӑртнӑ Атӑл тӑрӑхӗнчи 5 регион йышне кӗнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑл 2 миллиард та 680 миллион тенкӗлӗх чакнӑ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫав парӑм миллиард ҫурӑпа танлашать. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян правительствӑра иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Сочири хӗллехи Олимп вӑййисен символӗн, унӑн ҫулӑмӗн эстафетине ирттерме хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех, терӗ физкультурӑпа спорт министрӗн ҫумӗ Сергей Шелдуков. Эстафета тӑршшӗ 33 ҫухрӑм. Факела 163 ҫын йӑтса чупӗ. Вӗсем кашни 200 метртанах ылмашӑнса пырӗҫ. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин эстафетӑн Шупашкарти маршручӗ пирки халӑха тӗплӗн каласа памалли ҫинчен асӑнчӗ. Мӗншӗн тесен ҫав кун Уйрӑм ҫын транспорчӗшӗн кӑна мар, автобус-троллейбусшӑн та хӑш-пӗр ҫӗрте ҫулсем хупӑннӑран чӑрмавсем пулӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Мускавран ырӑ хыпарпа таврӑннӑ. Раҫҫей вице-премьерӗ Ольга Голодец ирттернӗ канашлура Чӑваш Республики чи лайӑххисен йышне кӗнӗ. Вӗрентӳпе медицина тытӑмӗнчи ҫул карттин индикативлӑ кӑтартӑвӗсемпе канашлура республика пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӗшлӗ ытти ыйтӑва та тишкерчӗҫ.